Welcome back, family members. Aji ami khan yate Zion Hospital la bahar te ATM booth te ahi kena ase. Koa nishina ami khan juntu ja kali live video loise, etu laga amount toh ami khan olabole nimite ami khan ahi kena ase. So what you say? Apni khan ke bishi thanks ase, iman modot kurise, modot, etu la apni khan modot kura la poisa olai kena ami khan etia yate ATM te ahi kena ase, kiman thakibo etu loi kena tai khan ke pungcha la bi apni khan ke dikhai dibo, etu karne keep on watching. To tai khan tu camera tu allow kure na nakure najane. Yate ATM booth te hoile bi very sorry. Moikhan etu upai nai, etu with kile full proof evidence lagi jai. Moikhan ke don't remove. Hey, balance inquiry kuribo, banking kuri kena ami khan. 25. Olop rokhabi, etu toh hoi jaise, balance inquiry, saving. Please wait while your transaction is processed. 13,901. 13,901. Saving. Na ko la ru su chu na nya ka ga. International, domestic ya. Domestic. Withdrawal. Withdrawal ya. 10,000 session ne. Oh, shuba, shuba. 9,000. Mane 3,000. 9,500 olabe. Cash khe hole ba ma. Mane ki biga na. Ede amount ki jangila chu, amount kiman ase, ami khan check out kuri lobo. 401. 401. Welcome back, family members. Aji ami khan, apni khan para juntu live stream donation ami khan ke modot kurise, etu poisa toh ami khan hand over kuribo nimite ami khan aro bi ahi kena ase. Aro etu hoile toh ami khan, apni khan logote transparency, full transparency para dikhabo koi kena aji ami khan baby Randan Bini laga baba ama laga osor te ahi kena ase. And yate ami khan laga brother Okito, tai bi iman mehnat kuri kena enaka tai laga time sob olai kena enaka ahi dise, bishi thanks. Aro etu nishina ami khan aji ekdam unexpected amount ekta receive kuri kena thaka tu etu sob bi apni khan support kura nimite ase koine etu bi bishi dangor thanks apni khan ke janai dia ase. Ami khan khali mukti para thanks olai hi nohoi hoile bi ami khan pratna bi apni khan ke yad kuri dia ase koine etu bi koi dia ase. Aro ekdam unexpected amount tu kiman ahishe koishe koile tu 13,901 rupees ase. Tu koa nishina yate ami khan 13,910 rupees ase. 1 rupees tu hoile tu ami khan etu te add kuri di kena 10 rupees banai di kena 13,910 rupees ani di kena ase. Apni khan juntu ja kali live stream te modot kuri dia etu laga amount tu ahi kena ponchai dia ase koine etu bi koi dia ase. Kunuba manu tu hoile comment section bi kuri thakishe, etu poisa tu rightful owner ke punchibo na nai enaka bi hudi thakishe na. Etu nishina etu poisa tu rightful owner ke punchai dia ase dei koi kena ami khan etu sob tu ami khan apni khan laga support para ase koine etu bi koi dia ase. Aro ami khan donation tu ete bi close hua nai, account details aro GPay number sob tu description te aro di kena ase. Ami khan aro bi amount tu ete bi bishi lagi ase, etu karne morom para apni khan aro bi 1 toka 2 toka hoile bi modot kuri dibi. Aro baby Randan Bini tu hoile tu Zion Hospital ICU room te ase. Apni khan ahi kena bi visit kuri kena pratna bi modot kuri dibo paribo. ICU room te ahi kena visit na kurishe koile bi ahi kena baba ama ke log kuribi, takhan logote conversation hoile bi kuri kena pratna modot kuri dibi. Enaka time te manu sob bi weak thake, etu karne apni khan laga time olai kena ahishe koile bi etu bi bishi bhal ase koine etu bi apni khan ke koi dia ase. Etu nishina ami etu poisa tu hoile tu baby Randan Bini laga baba ke hand over kuri dia ase. Etu viewers khan para apni khan ke pratna te financially support kuri kena etu baby Randan Bini opor te dawai pani kuribo nimite punchai dia ase. Etu nishina aro ami khan akha biswas kuri ase, ami khan enaka aha time te bi ami khan modot kuri dibo koi kena. Aro aji ami koi dibole mon thaka tu hoile tu bishi jun confusion te ami khan enaka poisa enaka live donation khan kura enaka te bishi ami khan khai dibo niki enaka bhabi thaki hoile bi ami khan tu hoile tu enaka nohoi. Ami khan ki kam kuri ase with full transparency kam kuri ase. Etu karne bi apni khan mon chinta nokuri dibi de koina etu bi ekta apni khan ke koi di ase. Aro before ending our video, ami khan brother Okito para bi ami khan laga viewers khan laga opor te ekta duita kotha kuri dibo. Acha, brother Vizo la family members aro moi laga family members, apni khan sob manu ke bishi thanks di ase. Ami khan kali rati 2 hours nishina live thakishe. Etu time te apni khan para kiman modot kurishe. Etu tu itya dia tu hoile tu ami khan poila video banai kena aha la etu nohoi. Hoile bi etu tu kali rati la ami duijun live stream kura la ase. To ami duijun 2 hours live stream kura te iman poisa ahishe, etu karne apni khan ke thanks di ase. Etu sob to ami khan para nohoi, hoile bi apni khan para support kura, apni khan la prathana logote apni khan financially te modot kura karne moi duijun aro mohan sob manu mili kena apni khan ke bishi thanks di ase. Hoi, brother Vizo koa nishina ami khan bi prathana te apni khan karne yad kuri di ase. Etu nishina age kiman jun ke log pabo, enika apni khan aro bi modot kuri thakibi aro manu la life bachabole enika kam kuri dibi koina apni khan ke khushi, I mean, koi di ase. To, To ami aro bi baby Randan Bini laga update etu logo te para add kuri kena alop koi dibole mon jai thaka tu hoile tu, itya manu khan bishi Ayushman card kile nocholai koina bishi hudi ase. Hoile bi itya ki hoise najane, itya ami khan Ayushman card hoile tu nocholi kena enaka thaki ase. Etu nimite ami khan bi etu nimite bishi tension di ase. Bill amount tu bishi uthi jai ase day by day. ICU room te boha tu apni khan bi janibo, bohi sa manu khan para janibo. Etu nishina bishi ami khan bi ena tension aro bill amount tu bishi uthi jai ase. Aro ami khan YouTube para ena aha bi, itya bi bill amount tera bole para laga amount puncha nai. Etu nimite baby Randan Bini tu itya bi ICU te ase aro tai tu para tak jaldi tai laga heart surgery tu kuribo lagi ase. Etu nimite apni khan morom para ami khan Naga manu, Lotha manu, ki tribes hobi, ami khan ki hoile bi ekta hath hoi kena ami khan Randan Bini, baby Randan Bini opor te ami khan bhal kam kuribo koine etu bi koi dia ase. And yeah, ami khan etu bhal kam kure tohle tu khali aji nimite nohoi, kali nimite nohole, hoile bi generation blessing thakibo koine etu bi ekta blessing word rakhi ase. Etu nishina aji laga video update imani hobo. Ami khan live stream laga poisa donation aha tohle tu baby Randan Bini khan opor te punchai dishe, aro ami khan tai laga health update ami khan aro bi next te future treatment nimite ki hobo etu ami khan aro bi next video update te log kuribo. Till then, take care and bye. Thank you so much.